Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ижкарысь пӧям дольщикъёс корка пырон шудозы. Та нуналъёсы Петров ульчаын ӝутэм юртысь квартираослэсь усьтонъёссэс сётозы. Удмуртие эшшо одӥг партия ЭпиВакКорона вакцина вайизы. Оглом 21 сюрслэсь ятыр комплект. Та дырозь эмчиос 140 сюрс комплектэз пуктылӥзы ни. Туннэ нылпиосты утён нуналэ пӧртэм пумо ужрадъёс ортчизы, но реабилитацияя «Адели» центрын кык полэс праздник радъяськиз. Ма муген? «Удмурт литература 2.0». Таӵе нимын медиаӵектос азинтӥське та дыре Ижкарын. Кыӵе пуштросэз но вань-а пайдаез? Ижкарысь пӧям дольщикъёс кема возьмам корка пырон шудыны быгатозы. Петров ульчаын ӝутэм юртысь квартираослэсь усьтонъёссэс улӥсьёслы та нуналъёсы сётозы ни. Корка ӝутэмез 126 семьяос сизьым ар ӵоже возьмазы. Юртэз 2013-тӥ арын пуктыны кутскизы. Но подрядчик ышиз, вылез мийым ужаны кутскиз. Петров ульчаысь корка сизьыметӥез луиз, кытчы улыны пырозы пӧям дольщикъёс. Талэсь азьло ужъёсты быдэстӥзы Хохрякысь ньыль юртъёсын но Ижысь Нижний урамысь кык коркаосын. Кивалтӥсьёс оскыто, матысь дыре ужпум сэрттэмын луоз мукет шугъяськытӥсь объектъёсъя но. На улице Толстого дом, Толстовский долгострой, с ними также мы уже определили дорожную карту, тоже будем реализовывать в этом году. Это два дома по улице Первомайской и один, не по улице Первомайской, а посёлке Первомайский и один на СХВ, там порядка 30 человек. Два дома по улице Орсовской и по улице Сабурова, которые достроить невозможно, и мы будем реализовывать их по 42-му республиканскому закону через предоставление земельных участков. Пусйымон, та нуналозь пӧям дольщикъёс куинь полэс ӧжытгес кылизы ни. Озьы но соос трос на, ог 240 адями. Глазкарын выльдозы эм огъетсэс, со сярысь вераз Элькун тӧро. Александр Бречалов та нуналъёсы уйпал шоркарын ужаз. Нырысь Элькун тӧро кыкетӥ нылпи поликлиникае вуылӥз. Татын 35 ар куспын нырысьсэ выльдон ужъёс ортчизы. Воштӥськонъёс улонэ пыӵазы Удмуртия но Росатом куспын кутэм огкылы луыса. Кун корпорация та ужъёслы 40 миллион манет висъяз. Табере бадӟым воштӥськонъёсты возьмало Глазкарысь валтӥсь эмъяськонниын. Та огъетын карын сяна вань уйпал ёросъёсысь улӥсьёс юрттэт басьто. Подготовить, оплатить и подготовить проектно-сметную документацию на капитальный ремонт, значит, всей больницы. Это очень важное решение. Мало того, с учётом этого года, до 24-го года включительно максимум, мы должны полностью отремонтировать, капитально отремонтировать, обновить лифты и оборудование в Глазовской межрайонной больнице. Это главное решение, которое было принято. Эшшо одӥг шугъяськытӥсь юан — эмчиослэн тырмымтэзы. Югдурез шуак воштыны уз пӧрмы, но туэ ини татын ужаны кутскозы 100 бигеръя ньыль егит ӧнерчиос. Озьы ик али но, азьланяз но вераськонъёс нуиськозы Ижкарысь гинэ ӧвӧл, Москваысь вузъёсты йылпумъясь эмчиосын. Удмуртие выльысь ЭпиВакКорона вакцина вуиз. Оглом 21 сюрслэсь ятыр комплект. Вакцина 18 арес тырмем улосчиослы чакламын. Али сое шаерысь эмъюртъёс куспын люко. Туннэ нуналозь Удмуртие 140 сюрслэсь уно комплект вуттэмын ни. Лыдпус ваньзэ ӵош «Спутник Ви», ЭпиВакКоронаез но «КовиВакез» огъяса поттэмын. Та дырлы вакциналэсь нырысетӥ люкетсэ 100 сюрслэсь ятыр улосчиосмы басьтӥзы, кыкетӥзэ — 90 сюрслэсь уноез. Удмуртиысь Кун Кенеш Россия кивалтэтэ дышетонъя учреждениосты терроризм кышкытлыклэсь утёнъя федерал программа кылдытыны куронэн потыны чакла. Та малпан шараямын вал удмурт парламентлэн президиумезлэн кенешоназ. Вераськон мынӥз Ижысь 46-тӥ школаын. Али лыдъям-чотамъёсъя, шаерысь вань школа-садъёсын кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэстон понна элькун бюджетысь 1,5 миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъяны кулэ. Вань трос школаос, кудъёсыз азьло пуктэмын, отын ӧвӧл сыӵе, шуом, безопасностез, и чтобы ваньзэ нормативное состояние вуттыны, кулэ трос уксё. И соин ик ми туннэ вазиськиськом правительство борды Российской Федерации, чтобы дополнительно мед висъялозы уксё именно безопасность лэсьтыны школаосын. Кун Кенешлэн пумиськоназ нимысьтыз саклык висъямын вал нылпиослэн гужем шутэтсконзылы но. Туэ элькунамы нылпиослы но быдэ вуымтэослы 535 лагерьёс но санаториос ужалозы. Отын 50 сюрс адями шутэтскыны быгатоз. Таяз арысен выль программа ужалоз, кудзэ ялӥз асьме Россия Федерацилэн президентэз Владимир Владимирович Путин, берытскыса коньдон сётӥське ӝыныез путёвкаезлэсь, пиналъёс шутэтско ке лагерен. Сое анай-атайёс тодыны кулэ и вазиськыны кулэ асьсэ дышетонъя управлениосазы. Туннэ нылпиосты утён калыккуспо нуналэ «Адели» центрын ужасьёслэн но татчы вуылӥсь ӧлексы нылпиослэн кык полэс праздниксы. Реабилитаци центр куинь ар талэсь азьло ӵапак та нуналэ усьтӥськиз. Та центрын юрттэт басьтыны быгато 18 аресозь сӧсыр нылпиос. Котькуд пиналлы реабилитация нимысьтыз программа кылдытӥське. Ар куспын центр пыр 600 котыр пиналъёс ортчо. Вераны кулэ, туннэ Удмуртиын 6000 пала ӧлексы нылъёс но пиос лыдъясько. Кыдёкысь ёросъёсын улӥсь нылпиослы юрттэт сётон понна ӧнерчиос проект гожтӥзы но грант утӥзы. Мы можем выезжать со специалистами в отдалённые населённые пункты Удмуртской Республики, чтобы также по месту жительства охватить каждого ребёнка, который не может в силу различных обстоятельств приехать сюда к нам на реабилитацию, получить услуги там по месту жительства. Туннэ праздниклы луыса центре трос куноос ӧтемын вал. Ваньзылэн соослэн одӥг кадь малпанзы. Та нуналэ ке но пиналъёслэн малпан-мылкыдъёссы зэманы кулэ. Нылпиосты утён нуналэн герӟаськемын эшшо одӥгез ужрад ортчиз мерлыко элькун центрын. Пиналъёс доры олимпи шудонъёслэн кык пол чемпионказы Тамара Тихонова вуылӥз. Чемпионкаен ӵош зарядкае потӥзы 40 пала пиналъёс. Тамара Тихонова нылъёслы но пиослы спортэн эшъяськон, аслаз вормонъёсыз сярысь вераз, нош камера азьын шугъяськонъёссэ шараяз. Али ичигес ӧтилон и пиналъёс ичигес тодо, уж бергатэм потэ куддыр. Вот, Медведцевез ӧтем потылэ куддыр. Вылегжанин или Кулакова, вот, ваньмыз, если кыӵе ке группа лэсьтысал ке, туж ветлэм потэ деревняосты. Может, кыӵе ке но луоз сыӵе уж. Ӵапак таӵе пумиськонъёс пиналъёслы быгатонлыкъёссэс усьтыны, вормонъёс басьтыны юрттысалзы, оскемзэ вера олимпи шудонъёслэн чемпионказы. Ижкарын финн-угор калыкъёслэн огъя Россия форумзы ортчоз. 3-тӥ но 4-тӥ инвожое шоркармы Россиысь финн-угор огазеяськонъёслэсь азьветлӥсьёссэс, финн-угор улосвылъёсысь тодосчиосты, журналистъёсты, дышетӥсьёсты, спорт но культура удысъёсын тыршисьёсты, тӥрлык ёзъёсын ужасьёсты пумиталоз. Россиысь финн-угор калыкъёслэн валтӥсь форумзы со съездъёс, соос ньыль арлы одӥг пол ортчо, но жаляса вераны луэ, сюлмаськонъёс ӧжыт уг луыло, съездозь возьманы дыр трос луэ куд-ог дыръя, и соин ик тӥни таӵе форумъёс, кудъёсызлы кутскон ӵапак Ижкарын сётэмын луоз, соос кутско выль финн-угор движениын выль ӧр, выль кужым кылдытозы, малы ке шуоно, ӵапак таӵе форумъёсы люкаськыны, выль площадкаын кенешыны сюлмаськытӥсь ужпумъёсъя, и луонлык кылдытэмын луоз пӧртэм интыосы вазиськыны и вакчи дыр куспын сэрттыны-пертчыны люкаськылэм ужпумъёсты Россиысь пӧртэм финн-угор калыкъёслы. Ватсалом, Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизы кунысьтымы 30-лэсь трос улосвылъёсты огазея. Огазеяськонлэн валтӥсь ужпумъёсыз — анай кылъёсты утён но азинтон, калык лулчеберетэз но сям-йылолъёсты вӧлмытон, йӧскалык кусыпъёсты юнматон, культурая герӟетъёсты паськытатон. Галина Никитинаез буре ваён пол шуккон ужрадлы дасясько солэн вордӥськем гуртаз. История тодосъя доктор, профессор Эгра ёросысь Мазьгиын вордскемын. Ужрадлэн кичӧлтӥсьёсыз — Удмурт Кенеш огазеяськон но йӧскалык политикая министерство. Та дырлы дано удмурт адямиослы сӥзем буре ваён сизьым пулъёс усьтэмын ни. Надо тогда ещё выше, да? А вот этот надо тогда ещё влево, да? Мазьги школаын котьку сяменгес ик Галина Никитина сярысь верась ивортон бордоразы интыямын луэ. Кагазъёсты вошто выльдон вылысь гинэ. Бубиз солэн дышетӥсь вал, мумиз колхозын ужамын. Гажано адямиос вал, мумиз но, бубиз но. Семьязы куинь нылъёссы вал. Пичи дырысен тунсыкъяськись вал, котьмась лыдӟиськыны туж ик яратэ вал, библиотекае ветлыны яратэ вал, бубиз поддерживать сое туж каре вал. Мумызэ мон умой тодӥсько, дораз потаськом вал. А Галина Аркадьевна бертылыку тоже адскылэммы вань. Туж лякыт сямо адями. Котьмае валэктоз, вералоз. Галина Никитинаын сюлэсь уно тодос ужъёс, соос пӧлын куинь монографиос гожтэмын. Бадӟым люкетэз туала гурт улонэн, этнографиен, этносоциологиен герӟаськемын. Со шаерамы гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрын но тодмо но гажано тодосчи вал. Мазьгиысь нылпиослы вань кин дорозь кыстӥськыны, кинлэсь адӟем карыны. Тӥни туэ выльысь ми лэсьтӥмы, выльдӥмы сое. Пиналъёс котькуд классын ортчытӥзы классный, ортчытэмын вал классный часъёс, соос тӥни тодматскизы Галина Аркадьевналэн улонэныз. но солэн ужаменыз пыр-почгес. Малпаськом, пиналъёсы мед сое тодозы, мед тыршозы асьсэос но тросгес тодыны, со дорозь кыстӥськыны, дышетскыны. Мазьги урамъёсын Галина Никитиналэн гольык пыд бызьылэм пичи дырыз. Со котьку но туж яратыса, шуныт мылкыдын гинэ вера вал вордӥськем гуртэз сярысь. Солэн бадӟым родняез Тэмыш выжыысь, со Галина Аркадьевнамы. И сое ноку но ӧвӧл вунэтоно туж бадӟым уж, со элькунмылы, государствомылы лэсьтэмын, коркаез вань на, али солэн племянникез отын улэ. Буре ваем пӧлысь шуккон ужрад ортчоз Галина Никитиналэн вордӥськем нуналаз, коньывуон толэзе. Тодосчиез гажась, яратӥсь адямиос ӧтемын луозы Мазьгиысь школае. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Удмурт литература 2.0» — таӵе нимын медиаӵектос азинтӥське та дыре Ижкарын. Проектэз радъясьёс удмурт литератураен герӟаськем видеолекциос, подкастъёс дасяло. Вань мылкыд карисьёс соосын тодматскыны мед быгатозы шуыса, ужъёссэс вотэсбаме потто. Одӥгаз видеолекция гожтон ужрадэ вуылӥз милям съёмочной группамы но. Анастасия Пушкина тодӥз, маин висъяське туннала но туала удмурт литература. Нырысетӥез ик соку юан мынам кылдӥз: туннала но туала литература вискын пӧртэмлыко, тӥ принципиально иське туннала литература сярысь вераськиськоды. Студентъёс интые таяз радэ Виктор Шибановез Дарали Лели кылзӥське, вӧзаз видеокамера. Тодосчи «Удмурт литература 2.0» ӵектосэ пыриське. Ижкарысь арт-резиденциын видеолекция дася. Вераське выль удмурт литература сярысь, солы со туннала валатон сётэ. 20 берло ар, ӵожем ар асьме дорын ортче, мон сое вакчияк вераны тыршо. Валамон ини, татын туж трос нимъёс асьмелэн, туж кылэз мон юнме шорысь уг кутӥськы. Малы ке шуоно, проза удысын но, роман удысын но, кылбуретын но, драматургиын но али вань азинсконъёс, воштӥськонъёс. Озьы ик критика удысын но ужъёсмы мыно. «Удмурт литература 2.0» вотэсын азинтӥськись ӵектос. Сое радъяны Удмурт Кенеш но йӧскалык политикая министерство юртто. Виктор Шибанов сяна, видеолекциосты гожтон уже мукет тодосчиос, гожъяськисьёс пырисько. Туж оскисько, удмурт литературалэн вакытъёсызъя вань лекторъёсын пӧрмытом гожтыны быдэс 20-тӥ даурез но, кӧня ке но 19-тӥ даурез но кутомы но кутсконзэ, удмурт гожъяськонлэсь кутсконзэ, но туннэ нуналэз но мед кыӵе ке но огъя луоз сыӵе бадӟым ликбез. Ликбез шуэм туж кулэ, со вылысь ик туала амалъёсты кутыса, «Удмурт литература 2.0» ӵектос но кылдӥз. Проект бордын ужасьёс удмурт литературалы сӥзем аудиоподкастъёс лэсьто, статьяос дасяло, котрес ӝӧк сьӧрын пумиськонъёс ортчыто. Ваньзэ сое ӵектослэн вотэсбамысьтыз шедьтыны луоз. Со тунсыко, и малы ке но вот аудитория сьӧры студентлэн улонэсьтыз палэнэ тӥни та тани вань ивор, вань та зарни, шуом, кыӵе ке но информация, со уг вуы огшоры калыкозь, соин ик тӥни таӵе проектъёс кулэ. Удмурт литература али паськытгес ӧръяськыны кутскиз. Вить ар куспын гинэ сизьым роман гожтэмын. Но со дыре ик тани таӵе кенешон пумиськонъёс трослы кулэсмемын. Мыным потэ, со талантъёсты кызьы ке но вот вуэн кисьтано, мед пушъёзы шуыса. Пушъетъёс сётон — эшшо одӥг ужпум. Азьланяз ӵектос радын лаборатори пумиськон но егит удмурт авторъёслы ужъёсынызы бичет поттыны юрттозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.